Ja, velkommen til Bordåsråd nummer 6, 2018. Vi har 2 mål skrå, og Arne skal bo fra at Arne til bor fra at han nok han venner fra nu, og her råkner vi at han er komma Arne funnet liv, så hva sier det. Vi tar det første målet til oppskott til Futjaratland for kommunene, 2019, og til Fuglar for Bøyra. Målet vi kjente første vittjer av oppskottet til Futjarkarm 4 kommunene 2019. Futjarnevnden møter ikke oppskott fra 4 siden derfor 16. mai 2018 til 4 bits Futjarkarm 4 kommunene 2019. Som i første og etlov best omfatter Futjarlige karmar 4 nevnte Futjarvar. Våsand til paragraf 38 lakningslov nummer 20 fra 16. mai 2000 om kommunstyret vi gildt kom 1. januar 2008. Så skal Futjarnevnden 4. 1. oktober lette oppskott til Futjaratland 4 Bøyrai, samt stikk 2 i sommergrøen stendur at kommunstyret skal vitjer oppskott til Futjaratland tverfer vi minsta lei 14. av midtlenbile, og skal Futjaratland enda leva samtikt søgnast lei 1. desember. Skattegrundalei for Nujtjan ikke utrakna for opplysning fra takst. Vi tar opplysningar framrakna av skatteinntekken, enn ikke innkomnar. Men grundarleie tog det samme som vi oppskotten til første vittjer for Futjar 2018 fra 28. september 2016. Metta skattskilde inntekken av kommunene ved sambart iverlitt noen 323.698.849 og bottenfradratten til 430 og bottenfradratten til 444.212. Så bruttoskatten ved 21,5% vil mekter til 22.142.228 kroner. Fyrskjenten ikke framrakna A- og B-skatten grunnt av stedfestinger for tar første og 4 måneder som ferdig av 18. Badnatallet 390 og badnafradratten avsett til 6.500 per badn i 2018. Som samme oppad i Nujtjan, som samme oppaden for 2018. Og vi hesen mekter til 5.580.500. Så mektig A- og B-skatteren etterhenda fradratt vi 98.683.680 kroner. Henda oppaden vil helst næka nian fyrir framrakna A- og B-skatten for 2018, hevand i Hoa, kommunen, for de første 4 måneder har vi finnet 2,1 million mer inn i kommuneskatte, og litt vanlige første og at kommunen for de første 4 litt søgnaste 4 måneder av åren og vel, og man for metingen. Til å vise avrakningene av A- og B-skatter fra mai, måned 2016 til årslok 2016, og en mer unntøk mittel 0,8 og 20,6%. Det har malt til at vise fortsalige verser med bæge ved inntøk og utrøsselmetingen, vid at kommunen neivan kommer til å være så godt fortsatt råkskaparar og i Nujtjan som for 2016. Så må det være neivan for fortsatt 2018. Tjallet til oppskott som fortsatt har vittgjørst av funnet 23. mai 2018, og her ånga brøydingar gjør det mot oppskottet fra 4 sinjene, javn vi ved 119, 824, 644, 645. Somløys som rokna veru vi, og noen raksar avloppi på 6.097.320 kroner. Og nettjavnveien 112.888.348 kroner. Sambart avslutning gjør til øylover oppa 22,6 millioner, så til øylover nødja badnaskulden for klarfyrir, hetta sambart avgjør i bøyranen som bytje låst for 2016-2020. Oppa 104 millioner til samans. Sambart oppskotten til karmar vil ha best rom for 6.090.326 til ære øylover kommunen.
Rakstrar utrustningar brutto vera mättar til 73 millioner 638.348 og netto til 4.541.331. Renteutrustningar pluss rentestolen til 30 millioner og avdrottar av fasten lånen til 6,5 millioner. Og i samband vi økt og avdrottnar av lånen mulig for å tåsa ved landståndarna om man får hakka avdrottnar nekka, så større rom for øren og uiløven i vår rakstren. Inntøknar av A- og B-skatt mättar til 98.623.628. Vi har en skatteprosent på skatteprosent av 21,5. Parstaflaskatter ved firebilsmättar til 11 millioner og inntøknar fra de allmänna for eldre økje til 13,4 millioner. Medan ongen inntøk av firebilser er avsett av søle av grunnstasjon, møvlige inntøkker av inntøkker førtar under uiløven teknisk mål 86. Stafest at inntøknar ur landskassan til eldrøsje har vært 688.000 minni i 2018 enn 2016. Vi til at tøyarmarska jottanen som var bort var uteika ur kommuner i Fallen Borstor i 2016. Men hinveien var mekt at inntøkkan ur landskassan for 2019 var øytan sama som i 2018. Annars bøyreit ikke avgjør om å låna 55 millioner fra 2016 til 2020 til kommunala uiløver, her av 16,6 millioner skulle være opptikner i 2019. Hinveien var mekt at lånsopphatten skulle være 94,2 millioner, men hendan ble hakka ved 5,8 millioner, som løy som stafest at mekte byggekostnader av nutja badnaskolan hakkar ved 3 millioner, ur 100 og einar opp på 104 millioner grunnt av innretning av skolastoven vi mer og gamla FK-bygninger. Det var ongen avgjør tidsen om hva FK-bygninger skal være nyttur til etter nutja badnaskolan var tidsen norsk. Futjarnevnden samtykte av fundet 23. mai 2018 at letja fyrleggjende oppskott til futjarkarm for bøyreid til første vittjer. Etter første vittjeren og i bøyranen vil futjar atlaner oppskott vittjørst og jøkken arbeid i første nevnden i samra vi stånsløyere og arbeiderfolk. Somløys vil vurs til skriv som futjarnevnden tann 24. januar 2018 har sendt ut til første nevndene og døltar løyere om byrjanar arbeid vi futjaratlan for tøyra målsøkje for 2019. Til fra futjarnevndene, Sandra Hoppne, Christian Petersen og Eion Aletsjene. Så var det ikke om det nekker vi mer gærla spurningar. Så det ikke ut til, så hvis det ikke så halde vi det etterpå om det. Så det som tar om det vi fortsatt her med noen for kommunen at Fes Nordjan kunne så rett hånden opp alt. Ja, takk. Så det neste malet til jeg har gjort en samband vi Rakstur Uiløver, Veststoven. Og til Fuglar fra Bøyra. Jeg har gjort en samband vi Rakstur Uiløver, Veststoven. Futjarnevnden har møtt ikke skriv fra sosiale nevndene der først 5. mai 2018 har arbeidt har grått vi fra at nevnden har lagt til merkes at Futjaratland for Veststoven langt nå i uttrekt. Og har bi om fragrøying fra nevnt og vidskifter. Saman omtidje har Veststova nødt flere pengar enn avsett av Futjaratland kommuner for innværende futjarar. Hette grunn til at tekniska dølden vantar en nøyta pening som avsetter vær til Uiløver i Veststova, 600.000 kroner i 2016, pluss en eigarjatan fra Bøyranen han satte i juni 2016 opp på 430.000. Etter til samans 1.130.000. Av hese årsøk var ikke høyt av bøyrei om å få futjing til Uiløver i Veststova 2018. Vi til at mest var at arbeid for å være livet opp mot desember 2016. Det var skjer at hårfor å få folk å gjøre arbeid, og teknisk at alle mette høyest alt at Uiløvan
uilovan var gjort Lio i 2016, samsvarande 8. Men såleis kom to verre ikke av være. Hannes Hansen, timbermauer, har gjort timberarbeid, som innebär at et dobbeltkammer i Kjallar hattene er gjort til 2 enkeltkammer ved Eknon Vesi og Bruso. Hetta var hardt tiltrångt, og var bofolk flutt inn i hese i månadsskiftet mars-april 2018. Også var malararbeid gjort i gangen i Kjallaren, så alt ser mer liot og funnet ut. Arbeid vel ur hånden grått, men rokningene flere stedfester i 2018, som alt gikk etter atla var bøker i 2016. Av Vestestov og konto 200 avsetter 130.000 for 2018, men jeg nyttar hertelig og 153.494. Av Vesto Uilova konto 225 som lust omar for Ongen Jottan avsett i 2018, og nyttar hertil i innvirrande og fortsatt 145.924 kroner. Nekva av arbeidene testveggene gjort liot i 2018, og bojarverksforeningen har opplyst at neiot var at halda fram i arbeidene i 2018 og gjøre til liot. Sosiala nevnden melder øynmalt til at høyta av fortjernevnden om 54.000 som brukt der og raksarsteg 20 konto 16.1 og konto 16.2 pluss 40.000 så nekka mer av vedlikeholdet kan være gjort av Vesto i sommer. Tilsammans vil vi om en eikajottan til rakstor av Vesto opp på 140.000. Av raksarsteg 225, konto 31.00, Uilova Vesto jottan sambart fortsattland for 2018, 164.000, som nyttar til liusgjer av Kjallara Romon av Vestestovo, så i fragrøying framanfyr. Så satt talan om en avhøytande fortsattnevntene, om en samlig eikajottan til rakstor Uilover, og i Vestestovo oppa til samans 240.000. Mali har vært til vittgjera funnet i fortsattnevntene, den 23. mai 2018, og Mali nevnten bøyran til å genka avhøytane fra sosiale nevntene av møte, og vøytane samla eikajottan på 240.000 til Uiløver og rakstor i Vestestovo, rakstarsteg 225 og 230. Ugrønne såleis at 164.000 ble jottare til Uiløver og 140.000 til rakstor. Stedfest at ongen jottan tøk til Uiløver Vestestovo, rakstarsteg 225, konto 31.00 av fortsattende kommuner for 2018. Og tog vi neiot vi en eikajottan, såleis penninger kan være 8 år, så karmeren og i Uiløven og 22 kan være iverhilden. Så omløser òsne stedfest at rakstarsteg 230, konto 16.100 og 16.200 løykalt vi mer nyttar 140.000 med en avsikting på 40.000. Så satt stedfest av mornusla på 4.500. Og om jottan vil given eika til 40.000, så vil jottan vi heson konti til samans 140.000. Så satt vi raksarsteg 230 hakka vi 140.000, ur 130 oppa 130.000 oppa 240.000. Nevnden vittgjør det hese vidskiftet av funden, og melder nevnden bøyran til å vøyta en samleie eikajottan oppa 240.000 til raksarsteg 225, konto 1.100, Uiløver Veststova, 164.000 og 140.000 til raksarsteg 230, konto 16.100 og 16.200. 146.000. Så satt hakka jottanen av raksarsteg 225 av Veststov og 22 ur 0 kroner opp i 146.000. Anso jottanen av raksarsteg 230 fer ur 130.000 opp i 240.000. Som lå samla av utrøsner av Uiløven av 22, bøtten og ung ved økter vi nevnte opphatt. Våsant til paragraf 41.2 i lakningslov nummer 24 fra 16. mai 2000 om kommunestyret. Ved 17. brøydingen så skal utgrøyna så vil utrøslan futje av innestandande peninge så kommer fra stedfesten raksar avloppet som 8 kommer fra møyrentykkene av B-skatte, parstataskatte vi møyr for rockskapar art 2016. Og i hesson sambandet
Vi somløs øysene vurs til paragraf 41, stikk 8, løgtingslov nummer 6 fra 16. mai 2000 kommunstyre ved 17. brøydningen. Og en eigarjottan som hentan fører en utrørslevisser, som hever bøgnløs avvirskende råkskap kommuner for 2018, grunnt av at talan ikke er omflytning med den rakstar økje og rakstar stø, men en utløv utrørsla som vil futja bøgnløs av gjald for kommunene. Ta talan om en eigarjottan skal mali ha tver vittjer i bøyranen, vi minst av de første dag av mittenbil. Hetta sambart paragraf 41-2, løgtingslov nummer 6 fra 16. mai 2000 kommunstyre ved 17. brøydningen. Og hver eigarjottan skal være vurst av hvordan hentan vil futja. Samtidig eigarjottan skal være kunna landstorsmannen og futjarmalen innan trutjan gjerandsteier 18 hentan i samtidig vi og endal i vittjer, sambart paragraf 3, 22 og 3 og i omanfor nevnto lov til fra futjarnevnden. Så var ikke om vimersingar eller spurningar til at her. Ja, Lauren? Året om at her tar i Arat skjer kom den. Så det er oppe at vi gjør en ega jottan og i 2016, som du ikke har brukt alt som man og i til Arnon, for så at vi med ega jottan var etter vi da nok skorsang om linjen når vi gjør og til sånn er oppe. Men faktiskt är det brukt där 200 ska minne och i säger att det skulle bli brukt. Och nu vi måste som 240 000 för 2018 så man brukar faktiskt först som öre man egentligen har planlagt. Jag är att det sker vänta maten för man färdig ganska vita och jag vet inte september oktober att det blir kanske sen brukt nästa år som man gör det klart för att göra någon så är det 200 ska minne brukt i säger så istället för att lägga upp för i future Atlant 2018. Så vi brukar egentligen först ska öre man rattla men man brukar 200 första som var just på någon och 200 000 minne i fjol. Så att det förklaring på att där och vi skiljer väl att det ska öka det är som man gör att det nejot och för få bästa lyssna då det nejot. Så jag tar fullt ont vi oss ner och halvversen helt att det ska inte eller kom på hända mattan men det får rätt på. Ja tack. Etva. Det var nøkkel at det samme som Ola sier, at vi tar det fire i sosialnevnd, og det er ordentlig effektnast om man får mer bruk bort ur Vestova og får til kommer liv i kjattlaren, så at man også må nøter høstkant til som er kommende tre. Og det er ganske ilt å vurdere alt hva slik kommer å koste. Men sånn så er det alle konter, lukker vi ikke hvert så er det ganska dåligt att man hever tal här och framan undan och så ganska blir med ägötan och så vill arbeta just ett fältjant. Men som sagt så var det nog snägt pengar ett från fjör och det var så det tärnägg så ständ man 2 tom konton och nägg pengar brukte och det är ju inte över visst det var galtan till alla kontor till så kötta missa. Tämmer alltid och kvar man flyter fortsättligt. Så att men det gott alltid det är ju östern fullt undervisning men jag vet inte hur man kan lösa det bäst bara så framöver att man kanske har mer ganska mer bevisst om ta en konto så det tar sig vid om vi ska använda att konto kanske är vi onkon och till största arbete för det så är det synter över att komma 18 och se att det är ganska väl lättare hvis man hukt i efter och så nu hantar konto till och manglar 100 vi får en ägg och så får just det liv. Men det är inte alltid han vägen till att det väntar rätt på hantamattan men det är ganska en hoxan tar oss för sett och vi nu var Karman 4 och här var hejs snack vi meshing om man det mer vi meshing till Ervitcher men då man har haft det i nämnden men man kanske snackar om det imsko kontinenter och hur ska man det bästa passa till det som man attlar ger då jag tror det kött så näck för näck ena konto som knappt ständ man manglar och arbete är gjort till fortsätta syndra och så där kommer vi bara tacka till och tar vi tar hit på arbete med Carmen och för Nujjan att det samsvarar och ganska hit efter läp är det att pengar blåa brukt till så skulder men det är helt så enkelt man har ju alltid handverkare till tar man också det och så är det här så det var bara så men det var något som vi med som jollar men det man kan man bara tacka till som bara hitta när rätt så att det ganska samsvarar mer vid verkligheten en är för. Ja, tack för det. Jon.
Ja. Bara stort av mig skänk. Faktiskt för uppe Rosa och Frans. Det är alltid hållit otroligt som taskade till psykomen sagt här att sidan nämligen vi psykor att man tar några andra kommuner som har så förhållsvis lite som är så väl utgröna som att det är. Eftertiden, det bara för att löjta eftertiden, så är det otroligt gott att ha allt så väl dokumenterat. Så därför vill jag säga tack för. Annars är det ju fullt undervis när. Det gör det också fortsättande. Och här har vi att ha en egen hjortan. Alltså, och jag har alltid stått så väl i här också, att vi först är det bara så. Att tingene kunne ikke leta sig göra vägna forskjelligt. Kanske till att man färger sig folk och så vidare. Så är det gott att ha den ratten. Att man kan ha en egen hjortan. Sånt ska allt vara vid skil. Kan jag ha en pickle vimarskin till de allt från undan? Det ska vara öle stort. Ja. Är det det? Ja, det så. Nej, jag hade det öle stort. Till öle gott att vi är så tulliga vi. Vi fortsätter karmen och allt det där. Men för att det ska vara några ordentlig mening och så alltid till att det är ordentligt viktigt och ett av kommer synd in att nämnda vidcherna då. Att här är färre köttegångt. För bara höjda formännen har nämnt någon om att affärer köttegång. Det är också reellt sunt för alla och som sitter på ran. Till att för vi är igång. Man är bättre vid det vidgörst och kanske också några goda tankar som kommer fram och så vidare. Så det var det. Tack för det. Ja, tack. Och som är vi med skär illa. Forningar. Ja, så har det inte till. Så hade vi det Eklunda som testen tack under vi uppskotten till en egen hjortan och ta sig till att korana bojar till äro och ända det vitcher. Så testen tack under vi tog ikon så rätt om något. Ja, här. Ja, det var det bara valen som tatt fyra det, så hade vi sett här att funderen är låten.